Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикинчи паллӑ телережиссер, кинодокументалист Леонид Павлович Трифонов. Сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Леонид Павлович, пирӗн Чӑваш Ен наци телевидени ҫӗнӗ сезонӗнче вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ кинофильмсем тухма пуҫлаҫҫӗ. Паян та пирӗн «Навигатор вӗҫевӗ» кинофильмӑн премьери пулать. Мӗнпе асра юлнӑ сире ҫак ӗҫсем? Чи малтанах калас килет, вӑл «Навигатор вӗҫевӗ» фильм. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ фильм. Мана питӗ килӗшетчӗ. Мӗнпе асра юлни? Мӗнпе асра юлнӑ ӗнтӗ? Эпир пуҫласа ку ӗҫе Ленинградран театр институтне вӗренсе килсенех пуҫланӑ. Пире йыхӑрма пуҫларӗҫ ҫамрӑк артистсене. Пӗтӗмӗшле илсен вӑл 50-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ вырӑсларан чӑвашла куҫарас фильмсен ӗҫӗ ӗнтӗ. Ман умра пулнӑ Алфер режиссер, унтан Михаил Константинович Антонов, кайран вара эпӗ. Мӗнле пуҫланасси, мӗнле пуҫланса карӗ? Мана тӗп рольсем ытларах парать-ка Михаил Константинович. Ҫамрӑк чухне сасӑ лайӑхрах пулнӑ пуль. Ҫамрӑк геройсене, сӑнарсене. Кайран вара мен хӑй пенсине кайсан вӑл миҫе 60 пиллӗке ҫитичченех ӗҫлерӗ пулмалла. Калать, Лен тесен куҫас кӑмӑл ҫук-и тет. Ҫак, ҫак ӗҫе тет. Эп калап, кӑмӑлах куҫатӑп тет. Куҫрӑм вара унта, мӗншӗн тесен унта творчествӑрах ӗҫлемелле. Пултару ытларах. Киножурналсем те ӳкерсе, кино, документлӑ фильмсем те ӳкернӗ. Вот ҫав вӑхӑтрах чӑвашла та куҫарнӑ фильмсене. Вот ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ вӑл. Ман хӑйматлӑх атте тес пулать кам? Антонов Михаил Константинович. Телейлӗ ҫын вара эсир? Телейлӗ. Мана питӗ юрататчӗ вӑл. Леонид Павлович, тата каласа хӑвар-ха, пӗтӗмӗшле эсир миҫе фильм чӑваш, вырӑсларан чӑвашла куҫарнине шутласа пынӑ-и? Ӑна тӗрӗссипе каласан шутласа пыман. Таҫта ҫырнӑччӗ эп. Пӗтӗмпе артист пулса ӗнтӗ чӑвашла куҫарнӑ ҫӗре хутшӑнса 200 фильм патнелле пулнӑ. 72-мӗш ҫултанпах та-ха хутшӑннӑ. Режиссер пулса 180 200 фильмччӗ вӑл. Ҫавӑн майлӑ, ҫавӑн майлӑ режиссер пулса. Ак сирӗн умра калӑпӑр ӗнтӗ ҫӗнӗ лента. Вырӑсла ӑна ӳкернӗ, ӑна сирӗн чӑвашла куҫармалла. Мӗнрен пуҫланать ҫак ӗҫ? Мӗнрен пуҫланать? Фильмне илсе килеҫҫӗ те кунта, мӗне параҫҫӗ куҫаруҫӑна монтаж листисене параҫҫӗ. Монтаж листисем халь эсир пӗлместӗр те пуль-ха мӗне вӑл вӑл. Кинора урӑхла, пачах унта профессионалсем ӗҫлеҫҫӗ те. Ҫав монтаж листипе писательсем, журналистсем куҫарса парса. Ун хӑйне евӗр кӑткӑслӑх пур. Нумай писательсем ҫак ытла мӗнле калас пулать, ӑнӑҫуллах куҫараймаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Литература чӗлхине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Куҫараҫҫӗ литература чӗлхипе шыв юххи пек юхса выртать. Фильмпа ӗҫлеме пуҫлатӑн та лармасть. Унта ведь-ха мӗн, кашни сӑмах ҫине чӑваш сӑмахӗ лармалла. Сӑмахпа сӑмах хушшинче паузӑсем те пулаҫҫӗ. Кашни сӑмахӑн сыпӑксем пур. Вырӑсла калӑпӑр, ну, старается сӑмах. Чӑвашла тӑрӑшать, пӗр сыпӑк ытларах пулать. Е ӑна тӑсарах каламалла, е ун вырӑнне... Кӗскерех. Ҫук, е ун вырӑс сӑмахне улӑштараймастӑн, артикуляци пур уже. Ҫӑвар уҫӑлса хупӑннӑ ҫавӑн пекех юлать, ӑна ним те тӑваймастӑн. Вара е урӑх сӑмахпа улӑштарса, вот ҫавӑн пек. Вӑл енчен шутласан кӑткӑс ӗҫчӗ. Пирӗн хамӑрӑн редактор пулса, режиссер тата мӗн вот, ну, сценаристсене, куҫаруҫӑсене экран чӗннӗ. Ну, куҫаруҫӑсем илсен, чи лайӑх куҫаруҫӑсем ман шутпа пулса вӑл вӑхӑтра Геннадий Терентьев питӗ лайӑх куҫаратчӗ. Вӑл Тӑвай районӗнчен, вӑл литература районӗ шутланать. Питӗ аванччӗ. Унпа вӑл куҫарни хыҫҫӑн пачах та тӳрлетмен тенӗ пекех пулса. Пачах урӑхла хӑш-пӗр писательсем илсе килсе параҫҫӗ, вара ҫӑрӑлан, ҫӑрӑлан, улӑштаран, предложенисене улӑштаран, сӑмах ҫаврӑнӑшсене ниепле те каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Порфирий Афанасьев лайӑх. куҫаратчӗ. Денис Гордеев хутшӑнса куҫаруҫӑ ӗҫне, Николай Дубинин хутшӑннӑ, ну тата ыттисем те. Георгий Воробьев куҫаратчӗ поэт. Вот ҫавӑн пек. Артистсен сассине итлесе вот мӗнле каласан те кӑмӑла уҫаҫ, чуна пыраҫ вӗсем мӗнле уҫӑ, илемлӗ. Вот камсемпе ӗҫлеме тӳр килнӗ-ха сире артистсене вот калас пулсан Ну, ытларах чухне? Пур артистсемпе те Чӑваш академи драма театрӗнчи артистсемпе, мӗн ҫамрӑксен театрӗнчи артистсене ытлах ҫывӑхтарман, мӗншӗн тесен кашнин хӑйӗн режимӗ. Эпир 7 сехетре пуҫлаттӑмӑрччӗ те тӑххӑр ҫурччен ӗҫленӗ. Тӑххӑр ҫурра пурте чупса тухатчӗ те репетицине. Репетици хыҫҫӑн иккӗре пӗтет те тӳрех каллех мӗн кино ҫуртне фильм куҫарнӑ ҫӗре вара каллех спектакльччен. Вот ҫав режимпа ӗҫленӗ. Пӗр ансат фильмсем виҫ куна пыратчӗҫ, кӑткӑсрах фильмсем пӗр пилӗк-ултӑ куна. Икӗ серисем, икӗ серилисем тата ытларах. Вот ҫын пек, ну, артистсемпе паллах ӗҫлеме кӑмӑллӑ ӗнтӗ. Хам артист пулнӑ май та сассене уйра унта кӑткӑслӑхӗ мӗнре? Геройӑн сассипе, тембрӗпе, вӑл мӗнле калаҫнипе, ун чунне ӑнланса малтан вырӑсла мӗн тӑванчӑк пӑхса тухаттӑмӑрччӗ пӗтӗмпех сас операторӗпе, Хусанти кинохроника студийӗн сас операторӗпе пӑхса тухаттӑмӑрччӗ те иккӗн вара канашласа артистсене уйӑраттӑмӑрччӗ. Кам пултарать, кам пултараймасть. Теприсем пурччӗ-мӗн, мӗнле калас пӗт, япӑх лектереҫҫӗ. Реакци сахалтарах е тӑсса яраҫҫӗ, е хӑвӑртрах каласа яраҫҫӗ. Унта сӑмах пуҫламӑшӗнче вырӑсла сӑмахсем 3 секунд маларах пыраҫҫӗ реакци валли. 3 секунд хушшинче сан пуҫласа ямалла. Фильм, фильма касаҫҫӗ те питӗ нумай ункӑсем ҫине. Минутран пуҫласа 3 минутчен вӗсем пыраҫҫӗ ункӑ. Вӗҫӗпе пуҫламӑшне ҫыпӑҫтараҫҫӗ те вара проектор урлӑ ҫаврӑнать кӑна туса пӗтериччен. Туса, мӗнпе сасӑ операторпе калатпӑр, пӗр-пӗрин ҫине пӑхса илетпӗр, ну мӗнле, каять, каять. Апла пулсан илтӗмӗр. Вот ҫавӑн пек. Куҫарнӑ ӗҫсене вара ӑҫта курма май пулнӑ-ха? Республикӑра пурӑнакансем телевиденипе ҫеҫ е ӑна ялсенче те кӑтартнӑ-и? Ялсенче кӑтартнӑ. Телевиденипе те кӑтартнӑ, ялсенче те кӑтартнӑ. Эпир мӗнпе артистсемпе пухӑнса ятарласа чӑвашла куҫарнӑ фильмсен фестивальне йӗркелеттӗмӗрччӗ. Ну, район администрацийӗпе калаҫса татӑлан та ятарласа афишӑсем йӗркелесе ҫыпӑҫтарса тухаттӑмӑр. Халӑх пырать. Ну, артистсене пурин те курас килет-ҫке. Вот чӗрӗ артистсене илсе пыратпӑр, фильмне кӑтартатпӑр. Вот ҫавӑн пек. Кам-тӑр каласа панӑччӗ ҫавӑн пек шӳт те. Нихҫан та шутламанччӗ тет, Гитлер чӑвашла калаҫнине тет. Ой, ун пекки пулнӑ. Манпа пулман вӑл, ман умӗн пулнӑ. Аслӑрах артистсем каласа паратчӗҫ. Мӗн тет, вӑрҫӑ ҫинчен фильм пырать тет тепӗри. Ҫавӑн пек «Абайдур!» тесе каларӗ тет. Нихҫан та шутламан Гитлер чӑваш пулнине тесе каларӗ тет. Ну, Вӗсем вӗт-ха йышӑнаҫҫӗ пурнӑҫри пекех. Искусство тесе мар, пурнӑҫ тесе йышӑнаҫҫӗ. Пуҫӗнче те пулман вӑл куҫарнӑ, чӑвашла куҫарнӑ фильм тесе. Пулса ун пекки, пулса. Ӑна ӑҫтан пӗлетӗр вара эсир? Пӗле пӗр-пӗр. Йӑлтах. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ кӑткӑс ҫам пек самантсемсӗр пуҫне асра юлнисем те пур пуль-ха. Калӑпӑр ӗҫ пырать-пырать те, лента татӑлса кайнӑ е тата ун пек чухне мӗн тунӑ-ха эсир? Ну, ну пулать ӗнтӗ ҫыпӑҫтараннӑ. Тата мӗнле асра юлнӑ самантсем пур? Асра юлнӑ самантсем, асра юлнисем мӗнле ӗнтӗ? Ӗҫ вӑл ӗҫ, пурин те пӗрех. Асра юлнисем. Вот тепӗр чухне пулать, артист чирлесе каять те вара улӑштарма лекет ҫӗнӗрен, вӑл сасӑланӑ ҫав ункӑсене тепӗр хут ҫӗнӗрен сасӑлама лекет. Вот ҫав япала та пур. Так. Интереслисемех. Ӗҫ интереслӗ. Ӗҫӗ хӑй интереслӗ. Артистсемпе ӗҫлеме. Тӗрлӗ жанрпа ӗҫленӗ вӗт-ха. Вот ытларах хӑшӗсем сире килӗшетчӗҫ? Мӗнле ӗҫсем сире питӗ? Фильмсем нумай пулса тӗрлӗрен жанрсемпе пулнӑ. Политикӑллӑ фильмсем те, инди фильмӗсем те, камитсем те, мелодрамӑсем те, тем те пулнӑ. Ун чухне мен репертуар планне ятарласа Мускавран ярса панӑ та, мен хӑйсем пӑхса тухса ҫирӗплетсе кунта ярса панӑ. Вӑл лайӑхчӗ, лайӑхчӗ. Вӑл тӗрлӗрен фильмсем, ют ҫӗршыв фильмӗсем те пулса лайӑх фильмсене панӑ. Вот. Хӑш-пӗр фильмсенче. Ҫав ют ҫӗршыв фильмӗсенче мӗнпе артистсене вӗренмелли нумайччӗ. Ют ҫӗршыв артисчӗсен вылявӗпе ҫывӑхланса хӑйсем аталанса пыратчӗҫ. Ну, интереслӗ самантсем те асӑрхан. А мӗнле фильмччӗ-ха вӑл? Ют ҫӗршыв фильмӗ пырать. Самолетра катастрофа, темскер пулнӑ. Халӑх унталла-кунталла кӗвӗшет. Самолет ӳкме ӗлкӗреймен-ха. Пӗр планӗнче герой тӑрать костюмпа, пиджакпа. Ун хыҫҫӑнри планда шурӑ кӗпепе тӑрать, ун пекки те пулать. Пӑхнӑ чухне ӑна асӑрхамастӑн, а ҫав монтаж тунӑ чухне вӗсен тепӗр хут ӳкерме май пулман пулӗ, ҫавӑн пекех янӑ. Кӑлтӑкӗсене асӑрхатӑр ӗнтӗ. Ну, асӑрхатпӑр ӗнтӗ, вара кулса илетпӗр. Ну, чи, эсир каланӑ пек, чи вӑл мӗн, асра юлнӑ самант вӑл эпир Иисус фильм турӑмӑр. Ӑна 96 чӗлхе не куҫарнӑччӗ пулмалла. Нумай хатӗрлентӗмӗр. Америкӑран килчӗҫ-мӗнсем, сас операторӗсем, пӗр техник, сас операторӗ. Ун чухне пирӗн патра ун пек аппаратура ҫинчен шутлама та пултарайман. Пӗчӗк магнитофонсем ҫакӑн пеккисем. Ҫавӑнтанах мӗне каять, экран ҫине каять. Ҫавӑнтах ҫыраҫҫӗ. 20-30, халь вырӑсла каласан, дорожка тес пӗти. Ҫавӑнта трек. 20-30 трек ҫырӑнса пырать. Унта шавӗ те, кӗвви те, пӗр артистне ҫыраҫҫӗ, кашни артист валли уйрӑм трек. Питӗ вӑйлӑ япала пулнӑ вара вӑл. Питӗ вӑйлӑ япала. А кунта умлӑ-хыҫлӑ калаҫан хамӑр мӗн ҫинче, кунта пӗр пленка анчах, магнитлӑ пленка. Унта мӗн тӗрӗсрех тумалла. Мӗнле кирлӗ тумалла, ҫавӑн пек тумалла. Тӑваймастӑн каллех тепӗр хут. А кунта вӗсем тытнӑ та пӗр артистӑн пӗр трек, теприн тепӗр трек. Кунта тытаҫҫӗ вӗсем, кӑшт кунталла куҫараҫҫӗ. Хӑех ларать вара ҫӑвар уҫӑлса хупӑнни ҫине. Питӗ лайӑх, тӗлӗнсе кайнӑччӗ ун чух. Ӑна, сӑмах май, Ҫеҫпӗлте те пулнӑччӗ вӑл премьера кӑтартсан. Леонид Павлович, тунсӑх туйӑмӗ ҫук-и-ха хальсерен? Хӑвӑр ӗҫсене эсир мӗнлерех йышӑнатӑр халь ак вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсене все равно вӑхӑт иртнӗҫемӗн урӑхларах хаклатӑр? Нумай пулмасть интернетре вуларӑм. Енчен те эсӗ ялан хыҫалла пӑхатӑн пулсан, пуласлӑх енче вара купарча патӑран тенӗ. Вот ҫавӑн пек. Мӗнле хакланнӑ? Ун патне таврӑнмасть, назад илмест, иртсе кайнӑ вӑхӑт. Вӑл пулмасть ҫавах. Тепӗр ҫынсем пур, вот эп ӗҫленчӗ ҫавӑн пек, вот ҫавӑн пек тунӑччӗ, эп ҫавна тунӑ, кӑна тунӑ. Ман шутпа вӑл ним нумай та кирлӗ мар. Сан вӑл пӗр пурнӑҫ этапӗ пулнӑ. Халь урӑх этап пырать. Сан ҫак этапра паян йӗркеллӗ, лайӑх, кӑмӑллӑ пурӑнмалла, ҫынсемпе ырӑ пулмалла. Ҫав япала ман шутпа. Ну, паллах ӗнтӗ, пурте асра вӑл. Телевиденинче ӗҫлени те, Хусан кинохроникинче ӗҫлени те, документлӑ фильмсем эп тӑрӑшнипех ӳкертӗм. Яковлев ҫинчен, Вера Кузьмина ҫинчен, Николай Плониш художник пӗлетӗр эсир ӑна? Тӗлӗнмелле чӑваш художникӗ. Ай-ай, питӗ оригиналлӑ ҫын. Вот. Ултӑ фильм Яковлев ҫинчен ӳкернӗччӗ, Иван Яковлевич ҫинчен юбилей тӗлне. 2000-те, а 1998 ҫултаччӗ пулчӗ юбилей. Вот ҫавӑн чухне ӳкернӗччӗ. Эппин, асра юлмалли сирӗн питӗ нумай. Нумай, нумай. Ну, паянхи премьера патне таврӑнар-ха ӗнтӗ. «Навигатор вӗҫевӗ» кинофильм чӑвашла куҫарнӑ ӑна. Вот мӗнле шутлатӑр? Тӗрӗссипе каласан, хальхи вӑхӑтра ҫавнашкал фильмсем кирлӗ-ши телекуравпа кӑтартма? Вӗсем мӗне вӗрентме пултараҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксене? Фильмӗ кирлӗ. Питӗ ырӑ, кӑмӑллӑ фильм паҫӑрах каларӑм. Вӑл аслисене те, ачасене те пулас ӑрӑва ырӑлӑха вӗрентет. Ырӑлӑха вӗрентет. Анчах вот ман шутпа халь вӑл чӑвашла фильмсем кирлӗ-кирлӗ мар пӗлместӗп. Мӗншӗн тесен ялта чӑвашла калаҫнине ачасене сахал илтетӗн. Леш мӗнте Шӑмӑршӑ, Патӑрьел районӗсенче калаҫаҫҫӗ пуль-ха унта. Чӑвашла ну, пирӗн патра хам Шупашкар районӗнчен те пӗр чӑвашла калаҫни те илтместӗп. Шел пулин те. Эп хам Тутарстанран, пирӗн патра Пӑвара шакӑртаттарса пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. А, питӗ лайӑх. Унта пачах урӑх япала. Унта анклав тенӗ пек сирӗн. Чӑвашсен. Унта пулса экспедицире темиҫе хут та пулнӑ эп. Мӗнпе Сорос гранчӗпе эпир мӗнте ултӑ фильм ӳкертӗмӗр-и-ха. Мӗн этнографи фильмӗсем вӗсем мӗнте пӗри пӗр пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Ҫӗпӗрте мӗнлеччӗ-ха? Манса та кайнӑ. Пӗрремӗш тепӗр икӗ фильмӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Тӳлесе те лайӑх тӳлерӗҫ чух Сорос гранчӗпе питӗ лайӑх. Бонуссемпех пачӗҫ. Уепе теҫҫӗ халь. Вот ҫавӑн пек. А пӗлместӗп халь мӗнле вӑл. Кӳренмелле япала пачах, паллах. Халь хамӑр ҫемьене илсенех хӗрачапа ывӑл, хӗрачи Мускавра-ха, сӑмах май каласан, Профит киностудире ӗҫлет вӑл, мӗн ӗлӗкхилле должность вӑл, фильм директор, халь исполнительный директор теҫҫӗ вырӑсла каласан. Темиҫе вӑл халь «Метро» фильм полнометражный пулнӑччӗ, курнӑ курман пӗлместӗп. «Личная жизнь доктора Селивановны». Ытти сериалсем нумай унта пулчӗ. Вон Краснодарти станицӑра вон пулчӗ пӑтӑрмах пӗр пилӗк ҫул каялла ҫавна ҫинчен ӳкерчӗҫ турӗ. 12 серияллӗ фильм. Пӗрремӗш каналпа кӑтартаҫҫӗ. Халь ҫак вӑхӑтра пӗр харӑс виҫӗ фильмпа ӗҫлет пулмалла. Вӑл чӑвашла калаҫаймасть. Ывӑл кунта пурӑннипе чӑвашла калаҫать, анчах кулленхи ӗҫ вырӑсла калаҫнине ыйтать. Ҫавӑнпа та пӗлместӗп чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пирки. Пӗлместӗп, нумай пулмасть, виҫӗм кун пулчӗ-ха вӑл Карягина передачинче калаҫса лараҫ те ҫавӑн пирки. Тепӗр 100 ҫултан пулмасть тет. Пӗри. Ун пек пессимистлах ӗнтӗ пӗр кӑмӑлпа сывлашар мар-ха сирӗнпе. Ҫук, эп пессимистла мар. Ну, пирӗн пек... Тӗрӗслӗхе хан тесӗр йышӑнасшӑн. Ну, вӑл ситуаци пирӗнтен килмест, манран килмест, сирӗнтен килмест. Эпир тем те тума хатӗр, эпир иккӗн чӑвашла калаҫса ларатпӑр. Вӑл чи кирли. Унтан ытла эпир мӗн тӑвайрапӑр? Урама тухса чӑвашла калаҫӑр-ха тесе кӑшкӑрса ҫӳреймест вӗт. Вот ҫав япала вӑл. Леонид Павлович, а хӑвӑрӑн кино ӳкерес килмест чӑвашла? Ой, ӳкерес килет те халь май ҫук. Ӳкернӗ тӑвалла миҫе? Тӑватӑ сериллӗ ӳкернӗччӗ, пилӗк сехет ытла пулчӗ. Ывӑнтӑм ун чухне. Мӗн пек кун пек камерӑсемпе мар, халь сирӗн пӗчӗк камерӑсем пултараҫҫӗ. Кун пек анчах унта акӑ 120 килограмм камери те 180 килограмм мӗне штативӗ. Ҫавна илсе ҫӳреттӗмӗрччӗ уйра. Кирлӗ ҫӗре илсе кайнӑ те ялсене илсе тухнӑ ҫав камерӑпа ӳкерсе. Ну, пирӗн куракансене эсир мӗн сунма пултаратӑр-ха? Мӗн суннӑ пулӑттӑм ӗнтӗ? Лайӑх пурӑнӑр, йӗркеллӗ пурӑнӑр, чӑваш чӗлхине манса ан кайӑр. Вӑл мӗншӗн тесен анне сӗчӗпе перекенӗ. Вот ҫавна кӑна каланӑ пулӑттӑм. Лайӑххипе пурӑнӑр, чипер ҫӳрӗр. Леонид Павлович, тавтапуҫ сире паянхи кӑмӑллӑ калаҫушӑн ӗнтӗ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.